Патшалӑх пурлӑхне харпӑрлӑха куҫарас ӗҫ пирӗн республикӑра малалла пырать. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви черетлӗ аукцион ирттерчӗ. Унта медтехника акционерсен уҫӑ обществин акцийӗсене сутрӗҫ. 50 миллионов 257 тысяч 637 рублей 3. Лот продан. Продажная цена лота. Мӑлатукпа шаплатать те организацин шӑпи тӗппипех улшӑнать. Медтехника акционерсен уҫӑ обществи патшалӑх пурлӑхӗ шутланнӑ. Аукциона ӑна приватизацилес тӗллевпе тӑратнӑ. Чиновниксен шучӗпе патшалӑхӑн хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫламалла, ҫынсен прависене тата вӗсен кӑмӑлӗсене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлемелле. Экономикӑна аталантарма вара ыттисене май памалла. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра чылай организаци уйрӑм ҫынсен аллине куҫӗ. Пирӗн министерство ОАО «Медтехникӑн» акцийӗсен аукционне ирттерчӗ. Аукционра 10 ҫын хутшӑнчӗ. Малтанхи цена 31 миллион ытларах. Аукцион иртнӗ хыҫҫӑн 50 миллион ытла сутӑнчӗ ҫак пакет акци. Ҫак укҫа пӗтӗмпех республика бюджетне каять, социаллӑ программӑсене пурнӑҫлама пулӑшать. Медтехникӑн ҫӗнӗ хуҫи Гефест тулли мар яваплӑ общество. Организаци иртнӗ ӗмӗрӗн 65-мӗш ҫулӗнче йӗркеленнӗ. Медицина оборудованисемпе ӗҫлет, вӗсене вырнаҫтарать, пӑхса тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра министерство тата ытти патшалӑх пурлӑхӗ сутма палӑртать. Вӗсен шутӗнче Урмарская чӑх-чӗп фабрикин Зооветснаб организацин акцийӗсем. Ҫитес аукцион май уйӑхӗн 20-мӗшӗнче иртӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.